Azul s umata. Atan akka tvidyut-agi-ni, akken i d-ssutren aṭas n lɣaci, iqqaren amek i tettaru s teqbaylit deg portable-agi-ni, c'est simple, c'est juste, concentrez kan cwiya ma ulac uɣilif. Ad wen-d-sekneɣ amek ad tinstalim clavier-agi-ni. Si tazwara, ad wen-d-sfehmeɣ kan belli la méthode-agi n'est pas unique. C'est-à-dire, llan les claviers nniḍen, ad tafem di internet, Play Store neɣ anda nniḍen. Donc, nekk ad wen-d-sekneɣ kan tagi-ni, après kunwi ad choisir clavier ad tinstalim. Ok? Donc, on va commencer. On appuie sur Play Store. Ad truḥem ad tarum dagi-ni Gboard, atan akka déjà dagi-nni. Gboard, ok. Gboard. Akka tettwalim dagi-ni, nekkini atan ouvert, ça veut dire déjà il est installé. Kunwi, vous devez l'installer. Une fois chose faite, ad tafem akka lbuṭu-agi yeffeɣ-d ouvrir. Donc, ad tappuyim sur ouvrir, ad tafem les paramètres. Les paramètres-agi tzemrem ad tafem les paramètres nniḍen, paramètres nniḍen, ma tkecmem deg portable et tout ça. Wagi ad k-iceggeɛ directement amek ara tkonfiguriḍ le clavier-inek. Si tazwara ma tettekkiḍ langue, ad tafeḍ kunwi dagi la liste-agi vide. C'est logique. Donc, acu ara xedmem? Akken ad teskecmem taqbaylit neɣ tamaziɣt, akken i wen-yehwa, tesɛam ajouter un clavier. Donc, akken ur tettɛeṭṭilem ara, ad truḥem ɣer la loupe-agi à droite ukessawen ukelli, ad tnadim tamaziɣt, tamaziɣt, avec GH, hein. Tamaziɣt, donc, atan yufa-t-id. Donc, ad s-tekkiḍ ɣef tamaziɣt. Mi tekkiḍ fell-as, ad tekcem automatiquement, ad tuɣal ad tekcem ar daxel la liste-agi-ni. La liste-agi-ni twalam akka dagi. La liste tamaziɣt, voilà. Après, tebɣam tifinaɣ, vous faites la même chose. Ça veut dire, vous faites ajouter un clavier, la loupe-agi, tamaziɣt, tamaziɣt, ok. Tamaziɣt, voilà. Kunwi tinstalim tamaziɣt avec les caractères latins, tura tamaziɣt avec les caractères tifinaɣ. Kif kif, vous appuyez dessus. Une fois installé, tella juste une remarque. Tesɛam, peut-être tesɛam un clavier par défaut ɣur-wen. Tsemma clavier-nni d-iddan deg portable. Ad nekcem d'abord ad nernu tagi. Ad nexdem tagi, après ad wen-d-sfehmeɣ ayen nniḍen. Tesɛam afficher la touche de sélection de langue, ukessar-agi, troisième option. Donc, afficher une touche permettant de changer la langue, de langue lorsque cette touche est activée. Donc, ad wen-d-ixdem akkagini un globe ukessar, alef, la touche espace. Vous appuyez dessus plusieurs fois, tafem les langues changent, ɛla ḥsab wayen tebɣam kunwi. Ok, dagi, c'est bon. Tesɛiḍ saisir vocal, saisir vocal, dagi, bon, c'est pas intéressant. Gestion et tout ça, partage avancé. Personnalisation, ok, nwali kan ulac kan ḥaǧa intéressante deg dictionnaire. Si vous voulez ajouter un dictionnaire, presse-papier, presse-papier, afficher, enregistrer les captures d'écran récentes dans les presse-papiers. Donc c'est bon. Ad neffeɣ syagi-ni, tura, on le met en pratique. Nruḥ d'abord à paramètres, ce qui est paramètres, gestion globale. Mi kecmeɣ gestion globale, atan tettwalim les langues. Langue dagi, français, vous ajoutez. Parce que quand vous clavier directement, vous faites pas ce que j'ai dit tout à l'heure. Peut-être dagi-ni, ad nwali, est-ce qu'on peut trouver tamaziɣt, I S, tamaziɣt, ulac. Donc, ilaq ad tessuivim la méthode-nni wen-d-sekneɣ. Paramètre Gboard, saisie multiple. Voilà, atan yeffeɣ-awen-d wagi-nni n zgelli, walakin zgelli. Donc, dayen, c'est bon, on a réglé ça. Clavier physique, si vous avez un clavier, tebranchim directement. Liste des claviers, atan. Liste des claviers et clavier par défaut. Atan nekkini tura dagi, kunwi peut-être ad tafem dagi-nni le clavier-nwen i d-iddan akked portable. Vous devez changer dagi, ad texdmem Gboard. Dagi, vous appuyez sur Gboard. Bakken ad iruḥ directement le clavier-agi-ni i nconfiguri tura. Bakken ad wen-d-iffeɣ chaque fois ma tessizim. C'est un peu difficile au début, ilaq ad tadaptim cwiya akkagi. Donc, dagi, c'est bon. On a terminé. Ad nuɣal, on va mettre en pratique Chrome. Tura dagi ad tettwalim tamaziɣt dagi-ni, atan globe-nni wen-d-nniɣ, rrif tamaziɣt-agi à gauche, ad tafeḍ dagi le globe-agi. Vous appuyez dessus, ad tafem ad tchanji la langue. Changer la langue dagini, ha. Tamaziɣt et tout ça. Donc, nekkni ce qui nous intéresse tura, d tamaziɣt-agi. Atan. Ad tettwalim dagini, akk les lettres llant dagi. Tesɛiḍ i la gauche, la droite, ad wen-d-sfehmeɣ, certaines lettres amek i tent-id-ssenṭaqen. Tesɛiḍ dagini le deuxième bouton-agini. Après le colon-agini, tesɛiḍ wagini, le caractère-agi tettwalim akka, c'est le A. Ẓer, s teqbaylit, généralement, ur neqqar ara A, mais nessenṭaq-it-id, yeɛni, winat. Après, tesɛiḍ troisième touche, tesɛiḍ le T-agi, tesɛa tanqiḍt seddaw, ssenṭaqen-t-id ṭa. Wagi, je sais pas exactement acu-t. H yesɛan tanqiḍt seddaw, ssenṭaqen-t-id ḥa. C-agi yesɛan V akka uksawen, un petit V akka uksawen, qqaren-as čča. Ad nuɣal ar X-agi tettwalim akka dagi, ssenṭaqen-t-id di teqbaylit xa. Seqra X. Tesɛiḍ wagi yellan rrif n X-agi à droite, tesɛiḍ le ɣa i s-qqaren wihin, dɣa fa. Fa, wagi, ok. Tesɛiḍ A, tesɛiḍ S-agini, S. S-agi tura kan ad tappuyiḍ bezzaf akka, tafeḍ yesɛa dagini tanqiḍt seddaw, ssenṭaqen-t ṣa. Mais ma yesɛa ara tanqiḍt seddaw, ssenṭaqen-t-id sa. T-agi akken i wen-d-nniɣ, tzemrem ad tappuyem, ad tafem ṭa-nni daɣen. Atan uksawen-agi yella ṭa. Yella uksawen-agi. Mais akkagi tura, amek i tettwalim akka, bla tanqiḍt-agi-nni, nessenṭaq-it-id swa ta, swa ta. Ɛla ḥsab n wawal-nni akken ad t-tesneṭqem. Dagi, voilà, tesɛiḍ E, normal, tesɛiḍ G. Tura G, G-agi-nni, nessenṭaq-it-id s trois façons. Tesɛiḍ G, tesɛiḍ Ga, Ga. Tesɛiḍ Ǧa. Amek tura? Tesɛiḍ, par exemple, ad taruḍ agdud, peuple. Agdud, ad taruḍ G. Mi ad t-id-tesneṭqeḍ, Ga. Yesɛa igerrez. C'est le même G, mais ad t-id-tesneṭqeḍ Ga. Ok? Mais ma tappuyiḍ akka ad tɛeṭṭleḍ, ad tafeḍ yesɛa G-agi, yesɛa tačapunt uksawen akka, V-agi-nni. Ça veut dire, dagi ad t-id-nessenṭeq, Ǧa. D Ǧa, tajeǧǧigt. Voilà. Tesɛiḍ H-agi, nessenṭaq-it-id ha. Ha i t-id-nessenṭaq. Mi yesɛa tanqiḍt ddaw-s, akken i d-nenna, c'est ḥa. D-agi-nni, D-agi yesɛan tanqiḍt ddaw-s, qqaren-as ḍa. Qqaren-as ḍa. Mi yesɛa ara tanqiḍt, nessenṭaq-it-id da, nessenṭaq-it-id daɣen d da. Ɛla ḥsab n wawal-nni ad d-nessenṭeq akkin. Neqqar, nenna-d zgelli agdud, tessenṭaqeḍ agdud. Nesɛa da. Donc, ad taruḍ s da. Tesɛiḍ daɣen yedda, ad tafeḍ yura-tt da. D kif kif. Mais ma yesɛa tanqiḍt ddaw-s, yettuɣal ḍa. Donc, une lettre, tzemreḍ ad tt-id-tesneṭqeḍ de deux façons. Ba-agi-nni, ba, nessenṭaq-it ba, neɣ ba. Mais tikwal daɣen, clavier-agi-nni, ulac V, donc tzemreḍ ad txedmeḍ akka, ad tuɣaleḍ français, ad teskecmeḍ V-agi, ad tuɣaleḍ ar tmaziɣt, pas de problème. Donc dagi, ad nuɣal ar tmaziɣt-nni. Donc, un baba, par exemple, tzemreḍ ad taruḍ ba, baba, donc ad t-id-tesneṭqeḍ baba, ur teqqareḍ ara ba. Donc, ɛla ḥsab amek ad t-id-tesneṭqeḍ. La-agi-nni, O, J, J-agi-nni, ja, jeǧǧiga, voilà. Winna-ten. Tesɛiḍ za-agi-nni. Za-agi tura ma ulac tanqiḍt ddaw, qqaren-as za. Ma yesɛa tanqiḍt ddaw, qqaren-as ẓa. D, akken i wen-d-nniɣ, soit ad t-id-tesneṭqeḍ da, neɣ da. Ra-agi-nni, ma ur yesɛi ara tanqiḍt, nessenṭaq-it-id ra, ma yesɛa tanqiḍt ddaw-s, yessenṭaq ra. Atan ad tettwalim, ad tettkem akka, ad d-iffeɣ ra. I, C. C-agi ur t-id-tessenṭaqeḍ ara C. C d ca. C-agi d ca i teqbaylit. Amcic, amcic, c'est, ad taruḍ amsik. Ça veut dire A M C I C. Amcic. Voilà. Voilà. Mais yesɛa le V-agi amecṭuḥ nnig-s, nessenṭaq-it-id d ca. Yečča, yeččur. Voilà. Un petit peu ça. Tesɛiḍ nna, tesɛiḍ U-agi-nni, U-agi-nni tessenṭaqeḍ-t-id u. Par exemple, ad d-nini, ad nuɣal Win atan, ad nuɣal ar ugdud, neqqar agdud, mi nettaru U, nettaru ara O, O U. Tesɛiḍ W-agi, yettunṭaq d wa. Tesɛiḍ K-agi-nni tura. K-agi tzemreḍ ad tt-id-tneṭqeḍ ka neɣ ka, ɛla ḥsab n wawal. Donc, normalement, d ayagi yellan, tifinaɣ, ad tettwalim dagi tella tifinaɣ aussi, tzemrem l'internet ad tissinem akk les lettres-agi-nni, yeshel, win yebɣan ad yelmed akkagi-nni, dɣa yeshel maḍi, win iḥemmlen taqbaylit aussi, yettnadi ad yefhem, ad yaẓ ar zdat, voilà. Donc, dagi, normalement, sɛiɣ win ifehmen ar lḥaǧa neɣ acu, ẓram anda i d-tafem, vous me contactez, pas de problème, avec plaisir, avec plaisir. Donc, voilà. Di taggara, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen ihi. Ar tufat.